Пии аймаанда пӱӱл «Пала тілі» марығ муниципальнай синде хакас тілін хайраллап тилідер пӧгіннең читінҷі хати иртірілді. Кирбі аалдағы «Хара суғҷах» олған садындағы улуғ группадағы олғанахтарны ағаа тимнеен воспитатель Анастасия Кучугешева. Чыл сай олар пу марығға хакас тілінең кибеліс, сарыннар, кип-чоохтар тимнедірлер. Пӱӱл тізең школаа парар палаҷахтар ӱс аймах кӧрімде араласханнар. Ачыныстығ тілінең олар улуғ нимес кибелістер чоохтааннар. Пірее тапсағларны чахсы даа адап полбинчатсалар, пала тілі уғаа тадылығ истілген. Аның соонда оолах-хызыҷахтар хакас кип-азаан уғаа морсымнығ кӧзіт пиргеннер. Читӧлеңнің пірсі чон алнына сых килзе, пасхазы тӱӱр саап, ағаа хаба сыхчалар. Мында олғанахтарның аймах ӧңніг кӧгенектері харахха ипти тасталған. Пастаң ала килістіре чазын салған палаҷахтар постары даа мындағ сіліг кӧрімге турыстығ тудынарға кӱстенгеннер. Анзы чарғыҷыларны уламох тың ӧріндірген. Особенно мағаа чӱрееме чатхан, ниме, дефиле. Костюмнарын хайди кӧзіткеннер, хайди тіпчелер, прямо с гордостью апарчалар постарының кип-азахтарын. Аннаңар сағынчам, воспитательлер уғаа чахсы мында воспитательлер, ол кип-азахтарды прай постары тікчелер. Я, ол хайди тизің, уғаа чахсы тимненіп, удур-тӧдір полызып, тимнен полчалар. Хара суғҷахта хакас тілі апарылбинча, че палаҷахтарны изеннезіп, анаң чоохтазарға ӱгретчелер. Хакас чонның культуразынаң таныстырчалар. Пу киректе олған садына ідӧк чахсы хабасча орындағы «Ах тура» аттығ тоос. «Пала тілі» марығға тимненіс азынада парча. Пу аалда хакастар асхынах чуртапча. Аннаңар аймах чоннаң сыххан палаҷахтарны хакас тіліне хынарға ӱгредерге, аның хаталбас сариларын кӧзіт пирерге киректелче. Ӧӧн тоғысты толдырған хакас тілін ӧтіре пілчеткен воспитатель. Пу минің палаларым нимес. Минің палалар группамда тоғынча, минің кічіг палалар. А пу палаларзар мин просто чӧр турғам, и олардаң хада ӱгрен турғам сӧстерді, сарыннарды, олар минің соомда читіп чоохтанғаннар хакас тілінең. Сарын, пу сарынны мин книгада таап алғам. А интернетте пірдее чоғыл музыка. Анаң таап алғам кізі, ол баяннаң, чтоб піске ойнап пирген ол сарынны. Сӧстерін піс ӱгрен салғабыс позыбыс, ол баянны ол пазып алғабыс, и ол сарнабыс, ол сарынны, чтоб піс старались, ниме, ам хайди пу времяда патриотический прай ниме тіліп алып, нимедегі чи. Республика синіндегі марығда пу олған садының палаҷахтары иң артыхтар санында пол парчалар. Пӱӱл «Пала тілінде» Пии аймаандағы 15 олған сады араласты. Салтарлар сағам пілістіг нимес. Че Кирбі аалдағы иркеҷектер пазох ла чиңісчілер санында пол парарға айабастар. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.